Time bụrụ God's plan. My children, sit down here. Anything God plan for you go happen at the right time, and this year is that right time. You don suffer so tey you wan death pass life. I pray for you, Jehovah is coming. Psalm 140 verse 8 says that God no go answer the prayers of your enemies so that they will not do shakara. People dey call you orodo because you no sabi book. You shall not fail your exam this time around. Your garment of poverty shall catch fire, and your name now go be excess cash. This year you won't be disappointed. Where they call the USA osabeg, go back there. Wetin you go hear, they go call you stansa. You are talk talk, you no go carry last. High life to new life. This year God will arrest all your runaway helpers. Arrows of sicknesses and late marriages and poverty go backfire. I see somebody God is fighting for tonight. God will break the hand stronger than your own hand and collect your blessings and give it back to you from evil men and evil women and evil spirits. A poor man enters wedding place through the backyard, and when you call am madam, wetin you go eat? The man go say rice, fufu, ora, soup, egusi, etc. Tell your neighbor, neighbor, mind you, you are talking to the next millionaire wey no go beg again. Very soon you go see me. Very soon you go see big man. Onye nwere Jizọs nke ya ka mma. Yes, echiche ya o, echiche Chukwu ka mma, ee. Ọ bụ ya ka mma. Echiche Chukwu ka mma, nwanne m. Ọ bụ ya ka mma. Echiche Chukwu ka mma, ee. Ọ bụ ya ka mma. Echiche Chukwu ka mma, ee. Ọ bụ ya ka mma. This year, God will frustrate all the false prophets, wicked native doctors and their customers from your village. Cry no more, stop running away from them. You go dey go overseas, return like person wey carry food from kitchen enter parlour. Where there is a road block or no road, you will enter there, sleep on the Vitafoam like white man. Hold on, don't rush this amen. I never prophesy the main thing for you. This year, God will turn you to a showcase where he displays miracle signs and wonders. This year, God will drag your own husband and many suitors will settle in federal high court because your scarce commodity and expensive one. Look at it, look at it. I say look at divine substitution. Your killers have killed themselves. Take it. The miracle of how did it happen? God go dey supply, you go dey distribute. Primus inter pares, charismatic embarrassment, ecumenism. Hey, hey, somebody chop you wage. They ask you who dey do you. God go expose and disgrace them, saying, where is your God? They will see Jehovah. Customers go quarrel for your shop because they wan buy everything. Baba wey dey for heaven, give us Ghana must go. Mr. Devil, oya, pick your properties, your sickness, your poverty, your shame. Oya, life, helele, to my enemy house. Aha, keep am there, keep am there. Baba, bless your people. Nyafu nyafu. E go better for your children. In the morning, better for night. Laja laja, jara for jara, protection. Like mama chicken wey dey protect the chickens. So shall glory of God protect your family. In Jesus' name. Amen. Agenda Chukwu ka mma. Ee, ọ bụ ya ka mma. Favor Chukwu ka mma. Ee, ọ bụ ya ka mma. Blessing Chukwu ka mma. Ee, ọ bụ ya ka mma. Asị m echiche Chukwu ka mma. Ee, Ọ bụ ya ka mma. echiche Chukwu ka mma. Ọ bụ ya ka mma. Echiche Chukwu ka mma. Ee, Ọ bụ ya ka mma. ewezina obi abụọ. Ọ bụ ya ka mma. Good Samaritan pastor prophesied that all the sick sick people in the hospital go better. The man wey dey sell coffin carry his Bible tear race comot for church. The usher people pursue am. Oga, we never dismiss, make we share grace now. The man turn with jaguda and hungry face and vex for the woman. Your pastor na wayo, make I give my life to Jesus, make I give my life to Jesus. E go better for me and I pack my life sama Jesus hand. Where is the blessing? After all, your pastor is praying for the sick. Make I no sell my commodity now. And I don dey old, no wife, no house, no motor. And my governor, we dey the same age mate. Haha, bro coffin, no wayo. Before, I dey vex say I no get shoes. Until I see somebody wey no get two legs. Una governor get plenty money, but e get person wey you better pass. That one wey dey inside mortuary, but you dey inside sanctuary. You sure say you still dey read your Bible? Habakkuk chapter 2. verse 1 to 3. Wetin comot from Jehovah mouth. Write dis prophecy. E fit delay o, e no go take time. Wait for it. E go hammer. Ears wey go hear your blessing go tear race, saying, "God is great, God is loving, Baba God." Your will go shele on earth as e dey shele for heaven. Coffin sellers go sell market to Pharaoh house and for Egypt firstborns, while Israel go dey for Goshen dey celebrate. Exodus chapter 9 verse 4 to 6. I prophesy to you, God shall destroy all your stubborn pursuers wey no dey hear word. Amen. I wipe the mark of death, put the one of life inside your life. Amen. E go better for house boys and house helps. E go better for keke riders and okada riders. Pregnant women go born their pikin jeje, no skin pain. Amen. E go better for all civil servants. Maximum wage without minimum wage, pension without tension. The person suffering now in a situation, your tears dey comot for eyes, fall for ground. I pray for you. Jehovah is coming. Jehovah is coming. I say Jehovah is coming there to meet you. Take it. Uncommon favour and prosperity. You go succeed where others failed. Oh my God. Chineke mere m ebere. I said my own God will bless somebody here. I mean, big, big blessing. Neighbors go see am say this one na blood money. Take it in Jesus' name. Aha.